Bona tete na bona yeye msango mbe na binyɔ. Lalanga sona punda obebusedi domla bepasi na beba mwemba mlonde mlalo. Dilonge oboso bwa punda mudi bwana mlalo soni ya na Yesu osindea. Soni ya na Yesu osindea. Eyala emaleyengea. Ukediwanu atopona bato bese baye. Semunie ge emende nobe kedibo lejowa bemiobe dedikotome mwemba na wa a Yesu o mbowa biya na wenge Yesu ewan bupeso bele laula bonam amabele na ndolo tata binyo beselo ye semunie ge emende nobe kedibo lejowa bemiobe dedikotome mwemba na wa a Yesu o mbowa. Masoma mabe na wa Yehova nyalunge namsebon bunia tongwane yalango odunala Kristo Yesu. Amen. Bebusedi bepasi dom na beba mwemba mlonde mlalo tene tila bena. Kwala ne diakotone la Israel lesena. Obunia bolonde dom ba mun modi. Sangwa mboa te anonge muna mdongi. Muna mdongi o nyola mwebete. Amen. Bandolo o Yesu. Nge emalondemba owan yende na obokabela pasa. Prisi ntan bene bwam o nyola bwa leyembe atande sangwa mboa. Nge emapule kwalena oboso bwa mese sangwa mboa te ende prisi onyola mboa. Sangwa mboa te ende prisi onyola mboa. Sangwa mboa te angame ntsenga momene etom o nyola longe lamudi la mboao ebe muto ebe bana ebe mladi. Sangwa mboa nde e prisi. Bona tete na bona yeye. Biana din to dine odikala la mundi odikala le kombo. Prisi imabe to o ebe edabu. Tete a pulisena sangwa mboa te asenge momene prisi onyola mboa. Ngeje na nopedi wele koisena mutatedi amaselendi be prisi onyola mboa denge amananga ndoti obe prisi onyola mwemba mwaloba. Ngeye mbale onyola mtuda mwemba to onyola to nja nupepe nyena nupulise epolo obole aloba kaprisi. Tete ongwane biso. Onin ponda na dinɔŋge ebola su mwenya onyola mboa te onyola lungela mudi sangwa mboa prisi niangwa mboa mukwande dao. Amen. Yehova aloba na mabola wa masoma onin ponda jube la bebolo bongo na mabola wa masoma onyola jongele biso na sangwa mboa ende prisi omboao to awele ndi be prisi otonjikanya ya ndeki nde asele ndi be prisi omboao abepemo mususu masosmewa na obole biso epolo owanda yebe yedi e owanda yebe yedi odi alongola muyao mikusa na bana banyue babeboa na ba bamaboe odi alongola muyao tete babama banda be babina bamayanga be odi alongola muyao mboa te eselena omun mudio to po esibe prisi esimaliele nonyolo ekombwa su omboyamo nde wongwane na mwemba mongo mutingame odoilongo o dina la Kristo Yesu, Kristo Yesu sangwasu. Amen.